Россиядан 2-нче сылдан хүрбе 5-нче кереңге школа сабылды бит. Манттан 19-нче та төсөргер. Медицина рас маныга билген үрәх реформатыгар ыйларынан атчыгы школалары кийиннән бөтен школаларга сыгаран филиал оңротуунан эти бар. Онтон бии курдык кен территориялар республикага реформа үгүсөттүн учоттабатак дегеп. Тогодетер жогос осколлар үксүлөрө тесиргер баалар. Манай осколуну күйсөттүнөн бол бакка нехеленен коластаганнан уна төрөппүт бейте быхарарден дойду үйрагарды министерствотин беристи бителе Красноярскага сырытыгар этен турар. Этин сәрге республика правительствода 202 номердәге урагынан үйрәк систематигар улахан улары кирәр күтүлләр. Ол курдук хачыгы нехелектер госколалар өссө кычыр куталлахтар холобыра нехелия госколата алын эрекаласта калынчып эбетер орто школалар тоғысту кылаханан муңырдан ыктара. Намылуға саңы үйрәк киритигер урак киритигер туына төһбәләмей уанна үйрәгәрие китер саңы улырыйлары төрөппүт кайда кылын. Улу сүрдүнөн сүрбалта үйрәк кыхата 33 уян уан малакомплектный оскола бар. 4-нче 4-дүн үйрәнәче быелгы үйрәк жылын түмүктәнерер. Олортон осколаны бүтәрәчете 237. Саңа урагынын улус 9 осколатын уларыи күйдер. Постановление түмүгүнөн тон эми ырытан муньяктар булбуттара бехимандан анализ оңоробут. Уан тәлилтә халаячыларын барыларын эмерен буду муньяктыйбыт. Кенлерге тон булан оңоробут. Өскөтүн осколалар аны күһүнгө диери норма тиер үйрәнәчеләренән әбилле бәтәхтәренә атчыллар. Оғақ саны тибет осколалара арас қайыз қалақ суолу ийи тобулалар. Арахна варианнары өрөтөн көрөбүн гынан баран нехелектерге үгүш нехелектерге бар тери тип вопростар ярде оғақ саны тибете олихин өрөхтарда хуш. Оннотон бу атын нехелект бу бихи нехелек биттен төрөттө атын нехелектерге үйрөнө хандер оғолору аган көрдөк битне ме уонага сарыгы бар. Олихин холобуро олоону бихи бартына калдык битна даганы Олоқтақ нәхеліне тұстақ бұп бұрғы чуғасты қылынан саңа сүйрен тұла кәпсеті ұрыты үгіз төрөппүті түмті. Олар істерігер төрөппүт ұшудалылар да бағылар. Бидейлен жон санатын хетті бит. Олақаның білін сәттіскі өрінер. Кені тұқсызға кәлдіған тұқсыз біттәні мүмірі қырам пироге келер жер бейл. Атам кыгын булааны 100 класс. Ачаны мен баддахпыны улхан болдым. Верха келерәрен батыхан барабын. Ачаны уже үсәгә кагыры раскоаттан онатан деревне кихит нахсан ачаны һәм булаҗы. Билет нәмә кодда хана бу. Оскола биттән бу. Нехлек бир һәм тин бу проволады. Бу менә бу тулар гер була бит ук. Нехлек бит ула гоя. Ну тоге мен иде. Ол бүн билин әтта ханым тоғыз класс кенттен ыгытар буланым сок 11 класс бүтәтерем аны бидде ыгытам димин ханы ол бардак бүн ие ийелер бүт агалар бүт саат үсүн бу хаси болом кей баттар очоона бу эле гастер курдук болар марта оңор эме аксын аралык сыян калы төрөбү бүтөрү бордар ийтили бүт ого конечно шөй болар була дойду жени билер атканынан бу нелеге ыргажар эң хайып булады мен хана бар улуус кийниттен тееччи хытар нехелектерге кара докторга тинник сокон таксыбата болар ден багалакпын бул вопрос тула ага багалыктар жүйлөхеллер үйрагыны систематигер улар кийритин сүрүн вопроса народ интересин көмүскүр улуус депутаттарын сессиятыгар таарылында уларды болон хеп диханамыттын күйскө бере улуус болбакка атын улуустар эме кыттыган коту бүгүнтраны илинеген улустары бар кыттыгандар просто вечерес аттан докастамыт көтүптери көһөп болоди ханы Оскола бейте нехилек ден мәнәгәп бәттер. Тысирин тирәгә онтон улуханлык тутулуктанар. Онон уларда тутуу тухата хасбиди нехилек тутулун ымпыгар чымпыгар тие үйрәтиллән учуаттаннар канлык ден әтәлләр. Юрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Күнтән-күн, Намылуха,